With profound humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 4 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. In the whole universe, everything must be in balance if it is to survive, if it is to prosper in the highest sense, in the highest level. So in order to live our life in this world and understand heaven at the same time, we should try to balance our life so that the spiritual part of ourselves will be blossoming, and also the worldly part of us will be more developed. Please stay with us for this perceptive lecture. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. It isn't just the human animal that has an interest in his life. It isn't just the human animal who feels a deep connection to his mother. It isn't just the human animal who would rather be loved than be alone, rather be free than be enslaved, rather live than be killed. Simon Amstel, vegan. Today's program will be presented in Japanese and English with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish, and Urdu. Hola, that's hello in Portuguese. I am Rodrigo. The caring people of Azores pray that you may be ever protected and blessed by God. Surrounded by the sparkling waters of the North Atlantic Ocean, Azores is an archipelago of 9 islands, endowed with an abundance of natural beauty. This overseas region of Portugal is a mystical wonderland of beaches, flowing waterfalls, healing hot springs, and lush green vegetation. To preserve its magnificent nature, Azores has established many protected areas on the islands. While the Azorian Marine Park safeguards ocean life in the surrounding waters, the islands are home to native species like the marvelous Azores bullfinch, an extremely rare bird person that cannot be found elsewhere in the world. In further respect for the environment, Azores strives to be an eco-friendly place to visit as well. It is the first archipelago to be certified under the globally recognized EarthCheck Sustainable Destination Program. The islands are also well known for their high-quality tea, which is exported to Europe, the United States, and Canada. The culture of Azores is deeply spiritual, as reflected in the island's traditional celebrations like the Festival of St. John and the Feast of Holy Christ, Lord of Miracles. During the festival commemorating Lord Jesus Christ, thousands of Azorians wholeheartedly pray as they proceed with his statue across beautifully flower-carpeted streets.
The country of Japan has a long history of spirituality that can be seen in the country's thousands of beautiful temples and throughout the gentle Japanese culture. In response to the yearning of sincere spiritual truth seekers, Supreme Master Ching Hai has visited Japan on several occasions to share her understanding of the soul's higher purpose in life and its ultimate liberation. We now invite you to join us for part 3 of this perceptive lecture, To Live a Balanced Life in This World and Heaven, given by Supreme Master Ching Hai in Tokyo, Japan on May 22nd, 1993. Good afternoon. それではこんにちは。 I'm very happy to meet you today. 今日皆さん方にお会いできまして大変幸せに思っております。 They're supposed to be one of the most intelligent races of people in Asia or in the world. 日本人というのはアジアでは、またアジアだけでなく世界で最も知的な民族の一つであるというふうに言われております。 Is the translation okay? 翻訳はちゃんと聞こえておりますか？まだこの翻訳は正しい翻訳でしょうか？ Yeah? If the translation is okay, you're supposed to smile, but I didn't see anyone. もし翻訳が今の翻訳が正しかったらですね、皆さん方褒めてる言葉なので、少なくとも皆さんの表情に何かこの笑顔が微笑むんではないかとこういうふうに思ったんですが、一つも見なかったんで、果たして私この翻訳が良かったのかどうか、間違ってなかったのかどうか、ちょっと確信持てなくなったわけです。You translate from English better or from Chinese? 私は中国語の訳が通訳に聞いてるんですが、英語の方がいいですか？日本語の、英語の方がうまく日本語に訳せますか？Of course, English, please. Your English better? Yes. Yes, okay, that's Thank you. Yeah, okay. Some people told me that they have a test and the Japanese IQ is very high. 何かいろんな人の話によりますと、いろんなテストをした結果、日本人の IQ が極めて高いというようなことを報告しております。Is that true? その通りでしょうか？ No? そうではないんですか？ If what I speak today you understand immediately, then that means your IQ is very high. もし私が今日皆さん方にお話している内容を直ちにご理解していただけるということであればですね、皆さん方の IQ は極めて高いという判断を下さざるを得ません。Because what I speak is not concerning mundane business or economic affair or political business. なぜならば、私が今日お話ししようとしていることの内容は、この世の中のですね、現世の様々な出来事とか、または経済的事象とか、政治的な事柄とか、そのようなことを話そうとしているわけではないからです。But it's concerning the matter of the world beyond our intellect. 私がお話ししようとしているこの対象の世界っていうのは、我々の知識、知恵、こういうものを超越したところに存在する世界であります。If we want to be successful in this world, it doesn't matter in which aspect we need IQ. で、もし今私が述べたような世界でですね、成功しようとすることであれば、皆さん方が今持っているどのようなこの水準の IQ をお持ちであろうかということは一切関係なくなってしまってきます。And also, we need training. そしてまたですね、そういう世界で成功するためには特別なトレーニングが必要になります。We need ambition. それと燃えるような野心ですね。そういうものが必要であります。Now, if we want to understand something about the world beyond this world, we need all these things.
plus something more. そして、ですから今、この我々が住んでいる世の中を超越したところの世界の事柄について理解しようとするのであれば、今私がお話したような事柄はもちろんのこと、その他、それにさらに加えて、あといくつかのことをですね、知っていただかなければなりません。And that's something more we already have within ourselves. That is our wisdom. で、どういうことを私今申し上げているのかと言いますと、つまり、それはどっか遠いところにあるものを求めてくるのではなくて、すでに我々の中に内在しているもの、これが必要であります。つまり、知恵であります。If we do not try to remember our wisdom, try to develop it, try to recognize it, then our life is a little bit empty, feeling kind of not fulfilled, not completely balanced. もし我々が、現在我々が申し上げたような、この我々の中に、自分たちの中に内在している、この知恵というものを記憶せずに、そういうものがあるんだということを覚えていないで、そしてそれを開発し、そして、さらに、そういうものを追求しようとする気持ちがなければ、我々の心の中にはいつもこの空虚さが残って、それから何かこの、いつも完成しない状況で我々が置かれているというような気持ちを離れることができないでしょう。Is this so long? 今の話長かったですか？ I spoke only 3 sentences. It looked like 30 sentences. なんか、私はたった3つの文章を話したのが、なんか30ぐらいの文章で訳されたような気がします。I thought that Japanese people spoke very little. 私、今までの印象としては、日本人はあまりたくさんお話にならないと、むしろ口数が少ない人たちだというふうに理解しておりましたけど。Because most of the time you work, you don't have time to speak. なぜならば、おそらくきっと日本人は勤勉でですね、ほとんどの時間を仕事に費やしていらっしゃるので、あまり話す時間というのがないのかもしれません。So, let's go back to our theme. Yeah. じゃあ、私の今、話の本題に戻ります。Now, if we look around in this world, we see everything is created in a kind of a balanced manner. もしこの世界を見回してみますと、皆さん方お気づきになると思うんですが、すべてがこの調和が取れたような形で創造されているということをお気づきになると思います。Therefore, there is day and there is night, there are women, there are men, etc. だから、その日があれば、一日があれば夜があり、そして女性がいれば男性がいるという風ですね。Also, when we work very hard every day, we need sometimes to go out in the nature and relax and do something different than what we do every day. ですから毎日仕事をすれば、時には自然の中へ商用して、そして何か違ったことをして、そしてリラックスするという時も必要になってくるわけですね。I was making a joke, you're not offended, huh? なんかこの冗談を言ってるんですが、時もありますけども、おそらく皆さん方の記憶を愛さないように、いろいろようにと思っております。I was trying to bring some laughter into the Japanese audience, but I don't think I succeeded. ということは、今話の順序ですけども、皆さん方、日本人の人は勤勉だということでですね、そして時には自然に接触する必要があるんではないかということを、それとなく申し上げたんですが、皮肉に聞こえたかもしれないと言って申し上げたんですが、冗談がどうも通じなかったようで、皆さん方に笑ってもらおうと思ったんですが、なかなか笑い声が聞けなかったということです。Do the Japanese people laugh a lot? 日本人の人ってのはよく笑うんでしょうか？ Yeah, they do, huh? Yeah? 笑いますよね。 They do? 本当でしょうか？笑いますか？ Because what I read on the newspaper is that you're working, and don't do anything else. 私が新聞で読んでるところによりますと、皆さん方はですね、勤勉そのもので朝から晩までもう働き通し、その他のことは何もしないというような記事を時々読むもんですから、このような語り口になってしまったわけです。Is that true? そうでしょうか？ But I met some Japanese next to my house where I live. They're very nice, very, very happy, always smiling. So I don't think it's very true, huh?
しかし、私の住んでるところのすぐ隣に日本人の方たちが住んでいらっしゃいまして、皆さん方大変幸せそうに時間を過ごしていらっしゃいます。で、いつもこの微笑んでいらっしゃると。ですから、私がこの新聞などで読むような話とか、それから飛行機の中で日本人から聞いた話は、おそらく、間違った話なんでしょうね。Maybe because that family, they're balanced. おそらくこの家族っていうのは大変この調和が取れて、よくバランスの取れた家族なんでしょうか。So, when we want to find happiness in our life, we should live a balanced life. 従ってですからこの世でも幸せに生きようと思えば調和の取れたバランスの取れた生活をしなければいけません。Many of us live a life of too much materialism. おそらく我々の多くの人たちは仲間たちはですね、あんまりもこの物質至上主義的な生活を送ろうとしているんではないでしょうか。And we have forgotten the real spirit, the real self inside us. そしてそれの結果として我々の中にある本当の私たち自身というもの、つまり本当の精神、そういうものを忘れかけてしまっているということが言えるかもしれません。That's why we have tried very hard, but our world has not been very progressive. そういうことなので、我々としては決して努力をしなかったというわけではないんですが、世の中はあまり進歩していないということになってしまったのかもしれませんね。Maybe we are progressed in some aspect and then we regressed in some aspect. おそらく、何らかの形の進歩は遂げたのかもしれませんが、また別の分野で、後退してしまったというところもあるのかもしれません。That is because we have forgotten the more important part in our life, that is our spirit, our wisdom. なぜかというと、やはりそこが今私が申し上げた我々の人生でもっと重要な事柄、我々の精神、我々自身と、こういうものを忘れてしまったから、そういうことになったんではないでしょうか。In the whole universe, everything must be in balance if it is to survive, if it is to prosper in the highest sense, in the highest level. 宇宙では全てがその最高の状況で、バランスが取れると、最高の状況でこの反映するということだと、全てがこのバランスがよく取れていなければならないということが言えます。In our world, we are much more preoccupied with material aspect. That's why we cannot understand heaven. で、我々はこの世の中であまりにもこの物質的な事柄に気を取られてしまっているので、従って我々としてはこの天国というものをなかなか理解できないわけです。In heaven, people are too much preoccupied with the spiritual aspect. Therefore, they cannot understand man. 天国ではみんながですね、非常に精神的な分野で、心を取られているので、どうも人間というものをなかなか理解しがたいようです。So in order to live our life in this world and understand heaven at the same time, したがってこの世の中で生きていくためには、我々は生きるということと同時に、天国というものも同時的に理解して生きるようにしなければなりません。we should try to balance our life so that the spiritual part of ourselves will be blossoming, and also the worldly part of us will be more developed. そこで我々としては、この世の中で生きるためには、我々のもっと内省的な精神的な面がこの花が咲くようにし、そして我々がこの世に生きている人生がそれとともにこの開けていくというふうにする必要があると思うんです。Therefore, while living in this world, we still can understand and contact with heaven. そういうことをやっていけば、この世の中に生きていながら、それでいながら同時に天国と接触を保っていくということが可能になります。Because in heaven, there are higher teachings for us that we can make use of in order to help mankind to develop in a more civilized manner in all aspects. 天国ではもっと非常に高級な教えがたくさん教えられております。で、そういうものがもし分かれば、
この世の中での人類がもっとこの文明豊かな生き方をし、そして繁栄していくことができるのではないかと思います。You see, our brain is just like a computer, a first-class computer. 我々の頭脳というのは、おそらくこのコンピューターのようなものじゃないかと思うんですが、つまり第級の最高級のコンピューターですね。And according to what information we give to the brain, it will come out. そして我々がどのような情報を入れるか、インプットするかによって、そのコンピューターからアウトプットが出てくるわけですね。So now what we pick up in this world are not always the best information and not always the highest quality of information. ですから、我々のコンピューターの中に、もしこの世の中での事柄だけをインプットすれば、出てくるものは必ずしも最高のものが出てくるとは限らないわけです。Therefore, we have to go to a higher dimension in order to pick up better information, better quality of information to give it to our brain. And then in turn, the brain will give it out to the society or to our daily life activity. Don't be vegan, 'cause the devils are waiting for you with open fire. Peace-loving viewers, we appreciate your precious company today for Words of Wisdom. Please join us tomorrow for part 4 of this illuminating lecture by Supreme Master Ching Hai. Coming up next is Discovering Iceland, part 1 of 2, right after noteworthy news. May your life be brightened with the wisdom of the prophets and sages. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/WOW. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule et suprememastertv.com/WOW. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule y suprememastertv.com/WOW. Acara kami menyediakan banyak bahasa. Silakan lihat suprememastertv.com/schedule dan suprememastertv.com/WOW.